Karai Kasang a kasha rai nga, shi mung n chye. Sumsing kawa Karai Kasang chyu sha chye re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu du yu wa na, jahtum ninghtoi du na ngu gaw hkrak sha re. Dai majaw sumsing lamu hte ginding aga lai mat di pyi gaw, nye ga gaw agring nga na, ngu tsun ai. Dai majaw ndai lam hpe e a la nga mu, galoi rai timung, jingrim, i jingrim rai nga mu, ngu nna tsun da ai re. Be ready le i, galoi rai timung, ready. Gara de lung na matu ta nga yang, sumsing lamu mungdan de shang lu na matu, Madu Yesu Hkristu bai du yu wa ai shaloi, rapture ngu tsun ai le i, dai shaloi shi sa shaga mat ai shaloi, kamsham ai ni yawng hte lamu ganghkau de i, lung mat wa na, n kamsham ni gaw hti ngam mat na, hti ngam taw nga ni gaw grai kabu na i nga ga, ya chyawm gaw dinghta mungkan ga gaw, lusha taw taw nga ngu yang, dai yawng wa mat jang ga, anhte chyawm gaw hkru hkru tit tit sha la na re nga nna, lu la na re myit taw nga ni, dai hku n re ai na, zingri zingrat hkrum nna she, sanit ning ting hpa baw rai na ra aw, jam jau hkrum ai tribulation ngu ai du na ra, ndai lam du na lam hpe e tsun nga. Dai majaw gaw, jahtum ninghtoi gaw kaja nan du na ngu ai hpe, Madu Yesu gara hku byin shangun a ta ngu hpe, galoi du na nga yang, aten gaw n chye, kadai n tsun dan ai. Rai timung, du na, shaloi gaw, du na mahka kaw e, hpa baw byin wa na re, ndai hku, ndai hku byin wa sai, ndai hku byin wa sai nga jang gaw, Madu Yesu bai du yu na ten rai sai, du sai ngu hpe chye na matu tsun ai. Ya myit anhte hti gaw e, maihpang hpun a lam tsun ai. Maihpang hpun hpe gaw Israela amyu masha ni hpe shadawn ai re. Shanhte na, shanhte hpe ga shadawn it la ai re. Maihpang hpun e, gara hku re ta nga yang, shi a lakung lakying ni gaw majawm wa nna, lap rawt wa ai shaloi gaw, nlung ta ni wa sai, ngu ai hpe chye la lu ai hte maren, rai na re da. Israela amyu masha ni lai wa sai ten hta e, diaspora Jews ni ngu na yawng mungkan kaw e, shaning 1000 hku rai i, shaning 1300 hku rai, dai hku rai nna, shanhte hpa baw rai ta? Maigan masha ni a lapran kaw e, stateless byin mat wa ai. Hpa baw rai ta nga yang, mungdan n lu mat, yawng e gaw jahten kau rai nna, jam jau hkrum ai ni rai ma ai da. Rai timung, dai ni gaw lani mi na nhtoi hta i, shanhte bai zuphpawng wa na, bai du bang wa na, dan jaw yaw ya shanhte 1948 ning kaw e, The State of Israel ngu na e, mungkan ting e i, UN kaw na mung masat ya na e, mungdan lu mat sai. Dai kaw na angwi ngwi rai na bai du wa gaw shanhte Israela masha ni gaw, ya mungdan hku rai na, mungdan gaw chyi sha rai nga rai timung, masha ni mana maka Karai Kasang lata la amyu re majaw rawt jat nna ya, mungkan ting hpe e, mungkan ting e, shi hpe e, Israel hpe jawm gasat ai, rai timung dang ai. Gara hku n dang, hpa majaw re, Karai Kasang lata la amyu re, ya dan jaw shanhte gaw n-gun ja wa na, n rai i, mana maka shanhte bai hpawng chyawm wa na, n-gun ja wa na, de lachyum gaw hpa baw rai ta nga shaloi e, maihpang hpun lakung lakying ni majawm wa ai i hte e, lap prut wa ai ngu lachyum rai sai. Dai majaw ndai lam gaw hkrak sha ndai kaw pru ai shaloi gaw, ya nang kaw mu yang hpa baw naw chye ta nga yang gaw, dai hku rai sai nga jang gaw, chyinghka lam makau e kadai du sai re nga shaloi, Madu Yesu Hkristu i du taw sai, du magang sai ngu ndai hpe chye na, nanhte chye nga mu, ndai hpe e n dum shami rai na shung nga shalai kau, ngu nna tsun ai. Dinghta mungkan ga gaw anhte maigan ga de du ai nga na, jawng hpraw sutgan tam ai, hpaji grai tam ai, hpaji mung ahkyak ai, jawng hpraw mung ahkyak ai. Rai timung, dai ni gaw lani mi na nhtoi hta e hten mat na sha re ai. Rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju gaw myit anhte hti shaloi, htani htana agrin nga ngu i, sumsing mungdan kaw anhte wa ning rai nga na, dai sha na matu dai gaw ahkyak ai re ngu hpe, Esaia daw kaba 40 kaji 8 kaw e bai hti u ga, tsindu hkraw mat nna, nampan ngwi mat nga ai. Anhte a Karai Kasang a mungga chyawm gaw, htani htana agrin nga na ra ai. Yaw, tsin-du ni mung, hpa wa, hkraw mat ai, rai nna hpa wa rai ta, nampan ni gaw, ngwi mat ai. Ya, nampan ndai anhte nawku jawng makau gaw, kai tsawm ai, cherry hpun re i, sakura nga. Gade ram hkam ai rai, bat mi sha hkam ai, bat mi sha. Kai tsawm ai. Mungdan ting pu ai, rai timung, bat mi, ngwi mat sai, run hkrat mat sai, ndai hku re. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw htani htana agring ai da. Htani htana agring ai lam rai. Dai majaw, ndai kaw e, Karai Kasang a mungga htani htana agring ai lam hpe tsun dan mu. Karai Kasang gaw mungkan nga yawng dang hta mahkra hpe hpan ai Karai Kasang re. Shi gaw e, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan ai mung re. Shi nan madu ai, shi chyu sha jaw ya lu ai. Shi gaw nambat langai sha re ai. Dai hpe dum nna, shi a ga madat mu, shi hpe chyu sha nambat langai tawn ngu ga. Dai majaw shi gaw Karai Kasang, dai Karai Kasang gaw tsawra Karai Kasang re. Yubak galaw shinggyim masha yawng hpe lai wa sai shaning 2000 ram ten da e, kasha shingtai Yesu hpe dat nna, hkye hkrang la magam bungli tsawp kawp nan galaw ngut kau ya sai wa re ngu anhte yin la ra. Dai yin la nna, Madu Yesu hpe yin la hkap la kamsham ai wa gaw hpa baw galaw ra ta nga? Nanhte gaw pru nna i, kabu gara shiga hkaw tsun manu, "Go and make disciple all nations," nga i, mungkan htum hkra nye a hpa baw e, sakse ni tai nga mu. Kabu gara shiga hkaw mu, hpa baw kabu gara shiga hkaw na rai nga. Yesu gaw sumsing Karai Kasang a kasha re. Yubak galaw shinggyim masha yawng hte hpe hkye la madu re. Htani htana asak jaw ai Karai Kasang re, a kasha re hpe tsun dan lu na matu da. Dai ni anhte nang gaw du taw nga ni ya, poi law sha na ni yawng gaw, dai hpe yin la ngut nna poi law sha ni re, Karai Kasang a nta masha ni rai sai. Dai hpe e ya, lani mi, laban ya ni, bat mi hta lani mi gaw anhte nawku ai. Ndai mungga ni sa hkam la ai. Bai nhtang wa shaloi gaw, makau grup yin na, hpa baw ni lai, manaw manang makau grup hpe tsun dan ra ai. Nanhte gade lu tsun masai kun, anhte myit dum na matu i, ndai kaw na n-gun jawm nang ga, ngu na tsun mayu ga re. Rai yang, ya ni wa shaloi gaw, ya ngai myit tsun ai, ndai gaw, Yesu Hkristu rai n du yu wa shaloi, anhte tsun ra ai bungli ni re. Dai majaw, hpa baw rai ta aw? Sumsing lamu hte ginding aga lai mat timung, nye ga gaw agring nga na ngu. Lachyum gaw, sumsing lamu hte ginding aga gaw lai mat chye. Rai timung, Karai Kasang a ga gaw ndai, htani htana hkrung ai Karai Kasang re, ndai hpe e, tsun ra rai jang ma, anhte tsun dat ai ga gaw, nang chye tsun, chye tsun nga, myit la chye. Nang chye tsun n ra ai. Hpa baw rai ta, Karai Kasang a mungga sha tsun dat sai gaw, ndai ga gaw na ga n re, nye ga n re, Karai Kasang a ga re majaw, ndai kaw nan hpa wa nga ai. Dai majaw shi gaw hkrung ai re majaw shi gaw, nye n-gup kaw na pru ai mungga mung, dai hte maren rai na ra ai, ngu na ndai Esaia daw ba 55, kaji 11 kaw e, tsun da ai asan sha re. Dai majaw anhte tsun dat na, bungli galaw na gaw, dai Karai Kasang a mungga shi nan galaw mat wa na, dai majaw masha galai shai mat na, galai shai ngu gaw, Yesu hpe n kamsham ni, ya kamsham wa, ne i, ndai mungga n na yang gaw, gara hku tsun dan wa n nga jang, gara hku chye na na, dai re majaw gaw, ndai yawng anhte lit nga ngu ndai hpe sha mu lu ai. Rai yang gaw, ya, Marku laika daw ba 13 kaji 31 kaw rau bai hti yu ga taw. Sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Yaw, maren sha rai nngai. Ndai mung, Karai Kasang a ga gaw n lai ai ngu hpe hkrap sha tsun ai. Dai majaw ya nang jahtum nhtoi na lam hte seng nna, anhte grai lawm ai, dai kaw yu yang, hpa baw mu lu ta nga yang, dai kaw, ngai ntsa lam lami mu mada hpe ya tsun na yaw. Dai kaw e, ndai 24 i, ndai Mahte daw ba 24 htum hkra le, dai hpe jawm hti shaloi, kaji kayang lawm ai, aten n law majaw, dai hpe n tsun sai, dai majaw gaw, dai kaw grau byin na ta nga, nang nawn wa na ta, Madu Yesu rai n du yu wa shi yang, du wa magang ra shaloi, nang nawn ai. Ya, ndai Japan kaw mung, nang nawn gaw n tsun ra sai le i, gai. Gade ram re, Myen mung kaw mung register gade law hpa law nga ni i, byin ai, shawoi n byin ga ai. Kunggu sumla ni grau na hkrit dik ai shara nyawk nyawk galaw kau nga, ne i, ya htaw Russia kaw e, 8.9 la i, register scale nga kun, Nai kawn kaning nga ngun ni? Daram re hkrit ai. Yawng, hpa baw rai ta, nuclear jak rung, ngai yaw hkra yaw, ngai script dat na yaw, nga na jahkrit sha taw nga hpe, gara hku galaw kau ya sakun n chye. Dai byin wa. Ya na dai sakawn ni maw, dai ni byin wa. Rai jang gaw, majan byin wa na da. Yaw, i byin taw rai. Anhte mungdan kaw pyi gaw, kai, kring mating rai na nga taw nga ya, nang sara kaba, Manmaw hpung wa i nga nta mi, ngai dai kaw ma wa yup sai, kring mating shanhte gap tawn da nta mi. Yawng n nga mat wa nga. Mau nan majan byin ai, shara shagu, mungdan shara shagu re. Israel hte byin ai, grau na gaw, dai gaw ka-ang madung le ganghkau i, mungkan kaw na ka-ang nan re ngu, lachyum rai nga. Dai majaw, hpan majaw rai na, mying kaba dik htum ai shara kaw, Madu Yesu du yu wa yang, gara kaw du na rai. New York kaw du na i, Washington DC kaw du na i, n tsun ai. Tokyo masha grau law dik ai kaw du na i, n tsun ai. Gara kaw da, Jerusalem mare kaw du ai. Dai majaw dai hpe kashun hkat taw, n mau i, dai majaw Karai Kasang nan dai kaw bai du wa na. Dai shaloi hpa baw rai ta nga yang, Meshiya masu ni mung law law pru na, ya i pru taw rai, grai pru taw ai. Rai na she Jerusalem mare kaw gaw, moi gaw, dai Jerusalem mare hpe, moi Abraham a prat kaw gaw, gara ngu tsun a ta nga yang, Moria bum ngu tsun ai. Moria bum hpe kaw, kadai hpe wa san nawng na matu sa wa rai, Abraham gaw. Kasha Isak hpe san nawng na matu sa ai shara. Rai timung, ya hpang daw gaw dai hpe Ziun bum ngu tsun ai. Ziun bum kaw kadai hku galaw ta nga yang, Yerusalem mare hpe tsun nga ai. Rai, Yerusalem mare kaw na dai mi tsun ai, Temple Mount ngu tsun ai, dai shara kaw gaw, hpa baw ta nga ai she, Dawi hkawhkam gaw dai kaw e, wanat hkungga nawng ai shara re. Dai majaw shi yuptung jahpan hta shut ai majaw Karai Kasang dam jaw ai lai. Dai majaw mun sin de ram, machyi si mat wa, dai hpe Karai Kasang shaga na wanat hkungga nawng na shara. Dai shara kaw hpa baw bai galaw ta nga yang she, shi a kasha Solomon gaw nawku htingnu gaw ga da. Dai hpe Israela masha ni a nawku htingnu kaba chyoi pra ai shara, Karai Kasang gaw htaw Sina bum kaw na i, ga shaga tara jaw nna e, woi sa wa ai Karai Kasang gaw, shi na ndai tabernacle ngu na Karai Kasang hpe nawku nna atai ata le, sum ni gara hku gap ra ngu, chyawng matsun hte hkrak sha gap da hpe, Babilon hkawhkam Nebukadnezar jahten kau ai. Dai kaw na bai gaw gap ai, rai na kadai bai jahten kau ai, AD 70 ning kaw e, Roma ni i bai jahten kau. Rai jang gaw, dai kaw na gaw, nawku htingnu mung n nga mat yawng, nung tawng kaba ba rai pyi, n tang tsun hkra hkra rai e. Yawng gaw, dai hku jahten kau rai timung, jahtum ai hpa baw byin wa ta nga she. Dai hku mare pyi shanhte mungdan pyi n lu hkra na hprawng yen hkawm mat wa ra. Rai jang, ya dai shara kaw she shanhte Dome of the Rock ngu na Muslim ni wa i, ndai AD 500 jan na marasa ma, dai kaw e dai sa gap bang tawn ta. Rai jang gaw, dai gaw mi na Israela masha ni na nawku htingnu shara, chyoi pra ai shara, lamu kasa ni i lapran kaw hkawm hkawm lung lung yu yu galaw taw nga shara, dai hpe gaw ya gara hku galaw na ta nga yang, dai hpe i, ndai Iskik ngu nga ai la, dai kaw Madu Yesu Hkristu du yu wa shaloi i, mi ndai Hosana, Hosana nga marawn ai shaloi dai hku lai shang wa ai. Dai kaw na gaw, dai kaw na, mi tsun ai, 500 jan, AD 500 ram hta Muslim ခေါင်းဆောင် ni gaw dai hpe hpa baw Suleiman nga i, dai pat kau ai. Rai yang ya gaw, Yesu bai du yu wa shaloi dai yawng pat kau rai na he, Yesu gaw chyoi pra Karai Kasang re nga majaw, dai hku n shang u ga na pat ai hku nga, dan na de a htura hkran kaw gaw, hpa baw rai Kidron Valley ngu nga htura hkran kaw gaw, Muslim ni na lup galaw da, lup a kawng galaw da. Ndai chye mi gaw, gade nta rai nga, hpa wa i, Gethsemane sun ai, kyu hpyi shara gaw nga. Ndai gaw lup galaw law. Hpa majaw nga lup, Yesu n du na, n du wa ga, shi gaw chyoi pra ai majaw, lup wa hku gaw n lai na re nga majaw, dai pat ai hku. Hpa rai nga pat gaw, ya dai hpe e kata maga hku grau taw nga nna, dai shinggan de loi shang nga masai nga. Yaw, dai hku gaw kadai n shang ai Madu Yesu sha bai shang na hku, dai hku re nga, dai langai. Lahkawng gaw shanhte dai Dome of the Rock ngu ai, shanhte Muslim ni na dung galaw da dai hpe e, shaw kabai kau na i, la kabai kau na dai kaw e mi atai ata, moi kaw na raw i yawng galaw da sai, dai hpe e yawng shachyip da sai, dai kaw shachyaw dat na sha rai sai. Dai shachyaw ngut ai hte hpa baw galaw ra a ta nga yang, Htingnu hpe e hkungga nawng ra ai, dingshawn shang ra ai i, dingshawn shang poi galaw shaloi hpa baw lam ra a ta nga she, Haifa ngu, Haifa ngu mung tsun ai, HEIFER, dai hpa baw rai ta, dumsu ahkyeng rai hkum ting hkyeng ra ai. Mun langai mi ahpraw, langai mi sha ahpraw kap yang mung, qualify n byin sai. Ya dai daram hkrak rai i, lata da gaw, du taw sai da, Yerusalem mare gaw gade du taw rai, manga. Dai dumsu hkyeng la, manga du taw ai. Texas kaw na, America Texas kaw na e, sape she la wa, du taw sai. Hpa baw galaw na ta aw? Nawku dingshawn shang na matu, gaw gap ngut ni, n gaw gap ngut chye ai. Gaw gap na matu gaw hpa baw ra rai? Muslim ni na dung hpe hpa baw ra? La kau ra. La kau sai nga jang manghkang i byin na rai? Mai byin ai. Byin timung, byin ra ai majaw gaw i byin na rai? Ya, dai ni hpawt ni galoi rai na pyi n chye tsun ai. Daram madang de du ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu du yu wa na aten ladaw gaw ni wa sai. Dai na dai Haifa ngu ai dai, Karai Kasang a man kaw ai wa na hkungga nawng na gaw, laning lahkawng ning kaw na manga ning an lapran i, wuram ngu ga lai i, dai zawn re she qualify byin na ta. Dai sanit kun nawng ra kun nga gaw manga du taw nga sai nga. I, ndai lam re, dai majaw gaw, mi taw nga sai hpe anhte gaw, n dum shami n nga ga, be ready, Karai Kasang a matu. Dinghta mungkan ga gaw anhte shakut ai lam grai kaja rai timung, yawng mayawng gaw, hpa baw re ta nga yang, hten run mat na sha re. Dai majaw gaw, anhte gaw, hpa baw re ta nga, Mahte daw kaba 5 kaji 18 kaw 19 gaw hpa baw re, lamu hte aga garai n lai lai yang, Karai Kasang, dai garai n byin byin gaw, dai jep ai tara kaw na ga kanu langai mi hte madin langai mi pyi lai lu na n re, tsun yu gaw, ndai mungga kaw rawng taw nga ai ga gaw mahkra n dik ai sha gaw n nga ai da, htani htana hkrung ai ndai hpe tsun ai ga re. Dai majaw gaw, anhte shinggyim masha ni na ga gaw grai hkan madat ai. Rai timung, Karai Kasang a ga madat sai nga jang, yung nga wa hte hpa baw byin ai ne, madat na, na yawng yawng mat ai lam n mai galaw ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw ga shaka taw nga ngu na, sumsing lamu mungdan hta, ya tsun mayu gaw, ndai Karai Kasang jaw taw na tara kaji langai mi hpe tawt lai na le, n jaw hku rai na sa tsun sai nga jang gaw, dai wa gaw sumsing lamu a mungdan hta kaji htung ai wa tai na re la. Hpung sara ni hpe tsun mayu ga rai nga le, anhte tsun shut sai nga jang gaw, nang gaw grai re zawn nga, TKBC kaw na hpung up nga na, rai bu taw nga ne, hpung sara ni re nga, rai timung, sumsing lamu mungdan du yang gaw, hpa baw da aw, kaji htung ai tai na da, hpa majaw nga, tsun shut jang, n mai tsun shut ai. Ya dai ma kaji langai mi hpe hpa baw da aw, lam woi dam jang jahtam gaw, shi du gaw hpa baw da, lungdin kaba, gyi shagap nna htaw sung htum ai, bang lai kata de bai bang kau na dingdan nga ring nga, dai majaw dai ma sadi ra ai, sumsing lamu mungdan hta, ndai hpe anhte dai n byin u ga ngu na i, anhte hpung mung gaw sadi nna gaw tsun ai nga, ndai Karai Kasang a mungga sha rai u ga ngu na, ndai gaw re ngu. Rai jang gaw, ya ndai gaw, ya dai ni law law tsun na gaw grai law nga, ndai chyum ga daw, chyum daw lai. Ya nanhte, ndai, anhte bulletin lang ai le i, ngai yu taw nga ai, nanhte gade ram, ndai le, grai li ai i ngai, gun yang i li. Ndai nawku hpawng ngut sai hpang e htaw kaw, maipung kaw e yawng kabai bang da ra galaw law re mu ai. Ndai gaw tsam marit rai na, Chyum daw i, bang tawn da ai, nang kaw n sang ai hte Reverend i ngu na, naw bang htaw kaw, anhte nta kaw wa hti la lam hku re. Address mung nga ai, dan jaw ndai hpe n kabai kau sha, tinang wa ai shara gaw atsawm sha, hti la wa bai, ya hpung wa tsun ai n jaw, kun jaw n gaw, Chyum laika gaw wa hti na bai la ga, dai hku rai na, n kun jaw na ga. Dan jaw gaw, ya, tsun yu gaw, jahtum ni nhtoi du sai ndai ngai lata tawn da lam, ya hti sha hti na shangut kau saga yaw, kaga n tsun sai, aten ma n jaw wa rim jaw gaw, Mahte daw kaba 24, 11 kaw na 14 kaw hti saga, gai rau. Matsu ai myihtoi law law mung hkaw na ra ai, law law hpe lam shadang na mi ai, tara tawt lai ai amu law wa na jaw, masha law law a tsawra ai myit hkawm mat na ra ai. Rai timung, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Dai mungdan a kabu gara shiga gaw, masha amyu kaw shagu a matu ra, sakse tai lu u ga, mungkan ting hta e hkaw dan lu na rai nga ai. Dai hpang e, dai jahtum ai gaw du na ra ai. Ya ndai gaw, Madu Yesu Hkristu kabu gara shiga n na yu gaw, kadai mung n nga u ga, dai majaw ya radio hte, TV hte, hpa gaw hpa mahkra hte i na taw sai, dai majaw gaw, jahtum ni nhtoi du wa magang sai, dai yawng chyam sai nga jang, yu wa na nga tsun ai. Dan na ya langai naw hti ga, n lawm sai. N lawm jang wa ya ngai ndai hti na hpung yu na, ndai n sang mat ai majaw re, bulletin. Nta gaw wa hti ga, yawng ngai ya nang gaw hti na. Mahte daw kaba 24, 36 kaw na 42. Rai timung, dai shani hte ahkying hpe chyawm gaw kadai mung n chye lu ai. Lamu kasa ni hte kasha pyi dai hpe n chye lu ai. Wa hkrai sha dai hpe chye lu ai. Bai, Noa ban e rai nga ai hte maren, Masha Kasha a bai sa du ai hta e rai wa na ra ai. Kaning rai nme law, dai sha-u garai n ing yang na masha ni gaw, Noa sanghpaw li kata de shang wa ai nhtoi du hkra, lu lu sha sha, num la num ya rai nga ma ai rai nna, dai sha-u ing wa ai hte nlang hte hpe magawn mat wa ai du hkra, shanhte n dum shami nga nga ma ai hte maren, dai Masha Kasha a bai du ai hta mung rai na ra ai. Dai shaloi e, marai lahkawng hkauna pa hta e rau nga ma ai rai nna, langai mi gaw woi la ai hkrum ai hte, langai mi gaw hti nga mat lu na ra ai. Numsha lahkawng htum rin hta rau rin nga ma ai rai nna, langai mi gaw woi la ai hkrum nna, langai mi gaw hti nga mat lu na ra ai. Dai rai nna, nanhte a Madu gaw gara shani e du wa na hpe nanhte n chye myit dai majaw, a maja nga mu. Yu, ndai sara, nanhte hpung sara lazup tsun ai, kadai tsun ai rai? Yesu Hkristu shi a n-gup kaw na nan tsun ai ga re. Dan jaw ndai ni ya byin taw nga sai. Dan jaw anhte gaw, htani htana sumsing mungdan de e ning ngai nga lu na ni rai ga ai. Anhte a mungdan gaw sumsing mungdan hte re da. Ya, Japan mungdan gaw citizen shawk ai mung nga na, America mungdan de gaw, mungkan ting i shawk ai, shakut ai, wan gade hku rai na shanhte shang taw nga, rai timung hpa baw rai ta? Dai ni mung, America mungdan gaw shanhte gaw land of opportunity ngu tsun ai, ahkaw ahkang du di htum ai mungdan re nga na mung, shang chyu shang rai na, myen gaw du zi ai nga i, ni mung majoi hte shang rai na, jam jau hkrum taw nga ma ai. Rai timung, dai gaw htani htana gring ai n re, htani htana gring ai sumsing mungdan anhte lu ni re. Dai majaw gaw, de a matu ready rai ga, dai de lung na matu lam i chye ma ai. Sumsing mungdan lung na la, i tsun dan yu myit dai. Yesu gaw Ngai gaw lam rai nga ai, tengman ai hte asak mung rai nga ai. Ngai kaw na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Nye Wa gara kaw nga ai? Sumsing mungdan, sumsing mungdan na npu ntsa de, ntsa de re. Dai hpe anhte chyeju kaba sai, nanhte san poi kai awng ai ga rai sai, dai chyeju kaba sai. Mungga madan na tatul hkam la ni yawng ntsa hta dai san poi na chyeju hpring tsup ngam hkra law. Ndai hte n kabai ta, kau da ga yawng, chyeju hte. N li ai n ai,